Peue ata ayam penyet nyan, manok gureng iboh pha sikrek pajoh ngon belacan. Bu, saboh glok rhah jaroe ipasoe. Ipasoe saboh glok, pluk ikhôb. Pajoh. Ureueng kaya pajoh. Ureueng kaya hana le makanan. Meunyoe tanyoe gasien nyoe, peureuté awak nyoe, han jijak buet nyan. Tanyoe gasien pane cocok saboh glok rhah jaroe. Tanyoe biasa cit ngon rantang ju meusaboh dagom. Saboh glok rhah jaroe nunggu jak meucuca keunan ngon si manok. Rot takheun, "Sini, Dik, boh lom." Dua boh keunoe jak, sama saboh tu. Dah tiga kali, Pak, peue urusan kah kèe kubayeue? Ya kan? Bak ayam penyet, meusapat ureueng tabeurangkat lom, lheueh ayam penyet nyan, rupanya na ayam lepas. Manok lheueh, rupanya hai teumeung penyet, iteumeung plueng saboh. Ayam lepas. Peue ata nama ayam lepas nyan? Timon nyan cit pajoh ngon belacan. Iboh boh timon dua krek. Ban tapeuranyong padum? 200 ribu, Pak. Lhèe tapajoh 200 ribèe. Si manok sikrek iboh 200 ribèe jeuet kheun. Bu saboh glok rhah jaroe 200 ribèe. Tacok pèng 200 ribèe, tawoe keunoe gampông nyoe, tabloe manok saboh geurupoh meurumpok. Saboh gampông jeuet tapajoh. Teubiet bak ayam lepas. Blah radeh rupanya ka ayam tangkap. Lheueh hantang nyoe idrop hantang jih. Iteumeung idrop. Teungoh mugreb lalè drop-drop manok. Inan meusapat ureueng watèe mugreb. Tabeurangkat lewat ayam lepas, na ayam lemas. Rupanya manok kan. Ka? Nyan cit. Hana patéh lom, hana ulôn buktikan. Nyoe kon haba pura-pura. Tabeudôh malam nyoe abéh dakwah tajak keunan, u Matang tajak, u Matang. Aci neueu keudè Matang na toe itôb. Hana. Karu ubé karu, imu prang ubé imu prang, keudè Matang han toe itôb. Darurat militer baén mandum itôb keudè, keudè Matang han itôb. Pintoe keudè Matang nunggu hai jak lé meunyoe teutarek am geuratan bèk dong. Han toe itôb. Poh 5 beungoh tajak teuhah keudè, poh 6 beungoh, poh 4, poh 3 malam tajak teuhah keudè, poh 1 cot uroe timang sabé teuhah keudè. Peue buet awaknyan? Buet-buet that. Teutrok tanyoe ngon moto u jiôh keu iku. Piu! Piu, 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 piu! Ban tatamong na kaca, kaca kicap meuku ateueh meuja. Buam mipéh. Tung mipéh kaya. Piu, piu, piu. Ucok ju kipah ipo ju ipo tadi. Piu, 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 bang. Piu, piu, piu. Tamong dalam. Takheun dek. Tayang pu ié najib. Cit kana ureueng meukat na ureueng boh ié. Kupi ka boh. Siap iboh kupi. Nyang meunoe ureueng boh kupi cit neu. Siap itu mah. Ibuet. Ukok manyang ibuet jaroe meunoe. Brum. Arak uneuen ibuet rawi. Cum. Tetak wi-wi uneuen meunoe peureuseh lagèe ureueng lakèe bantu lam laôt keuneuk maté. Lagèe ureueng meulangu keuneuk lam. Sayang di teu. Ibeudôh asap nyang ka ipeuduek arang, nyang ka ibeudôh asap, kon lé loteng keudè itam, geutiek-geutiek awaknyan ka beh itam. Ya kan? Hah? Cit tatamong tatanyong, "Soe keudè nyoe?" Keudè gob. Padum thon ka neumeukat inoe? Na 10 thon, 20 thon. Tatanyong nyan, "Droeneuh padum boh ka neubloe keudè?" "Hana." "Mai keudè gob, meukat peue pasai keudè droe, nyoe na keudè droe, peubuet keudè gob." "Ubena ka raya rumoh?" "Hana cit." "Ubena padum boh ka neubloe moto?" "Hana." "Kamoe ploh thon nyan buet geuh, hana kaya." Nyan, pakon hana kaya? Cit geupeugasien lé Allah. Pakon geupeugasien? Umat Nabi Muhammad. Tapi cit tamong agama laén, geupeukaya Tuhan. Hana patéh, cit neu beuh, ureueng nyang lam gampông nyoe, ureueng lam gampông nyoe. Aci tunyok jaroe sidroe nyang ka udeb neuhinoe mulai manyak sampoe ka manök cucoe, berarti kon kutreb ka udeb neuh kan? Ci tunyok jaroe sidroe nyang paleng kaya lam kawang, lam gampông nyoe, tunyok. Hana ureueng, hana, hana ureueng. Hana ureueng kaya. Oh, na kaya empat sagoe nyan, han geujeuet tunyok jaroe. Dum na kaya geuh nyan. Na moto geuh Fortuner saboh. Moto Fortuner nyang ka lôn jak tanyong ku, ilong pih hawa ku nyan. Ka lheueh lôn jak tanyong, meunyoe i Medan kan lheueh pulang péng, nyoe na cashback, ikheun bloe moto nyan ipulang péng, meusti yum moto 530 juta. Na nyang ipulang péng 20 keu geutanyoe, ipulang lom péng, deuh tabloe. Meunyoe yum moto 220, ikoh 20 juta enteuk ipulang, berarti sekitar 500 juta yum moto. Fortuner. Ilôn lheueh lôn tanyong nyan payah pakai oksigen bak abah jih nafah. Nah kan? Berarti meunyoe na moto Fortuner saboh, baru 500 juta. Na rumoh geurayeuk bacut padum yum, 500 juta, baru 1 miliar. Oh, na tanoh blang geuluwah bacut teungku, dum na luwah, hai meunyoe tapeubloe mandum 500 juta. Hai kon luwah tanoh blang 500 juta. Berarti 1 miliar di teungoh. Oh, na neuheun keu sagoe nyan teungku 500 juta, 2 miliar. Meusti dum nan keukayaan geuh nyang 2 miliar. Kaya. Hana kaya ureueng. Galom meudup pajak moto Raffi Ahmad di Jakarta. Ya kan? Raffi Ahmad ipeuleumah bak TV tidak bayar pajak mobil miliaran rupiah. Miliaran hana ibayeue pajak moto, pajak kon yum moto ngku. Itanyoe ka lheueh moto-moto neuheun-neuheun rumoh-rumoh droe-droe teuk dum nan 2 miliar. Pane kaya, Mak? Oh, kaya Raffi Ahmad nyang na i Jakarta. Kaya Syahrini? Syahrini ngku 2 buleuen ka u likot lam mulod ureueng nyan. Mulod babai tamong mulod. 2 buleuen, san 2 buleuen, 2 buleuen ka u likot nyan. Isiwa helikopter termewah li Syahrini nyan. Ya wéh-wéh keudroe, ya pabéh péng. Ani toho ba péng, uku kaya ai. Ijak-jak keudroe dari Jakarta u Bogor jak ngon heli mewah ngku. Sampai pakat jak lông ham deungon jak. Droeneuh cak hana rab até neuh. Hana rab tan neuh keudeh. Kukai. Hai nyan tapeungeut sigoe-goe, bèk tahu that ureueng. Peue buet Syahrini jak telepon lôn, peue cara amai lôn. Bukai lé. Meunyoe meunan nyang peureulèe peugah tanyoe, neu-eu lé, ureueng Islam han geupeukaya Tuhan. Oh, meusti di Indonesia na ureueng, soe nyang paleng kaya di Indonesia? Ci neukalon, soe paleng kaya? Kaya ureueng Indonesia nyoe hana dup kaya kafé, Teungku. Nyan Cristiano Ronaldo, droeneuh hana turi mi, awak nyoe turi, awak nyoe. Na nyang saudara, na saudara lam awak nyoe? Na, sebab meunoe watèe meu'en Cristiano Ronaldo, ka itanyong soe meu'en malam nyoe Real Madrid. Oh, bere-bere. Na nyang tanyong lam kawan, na meu'en apa do? Berarti apa do ka ada, ka ada wayah, ya. Nyang kheun apa do keu Cristiano Ronaldo nyan ada wayah, ya. Apa? Alèh aduen yah, alèh adoe yah. Nyan Cristiano Ronaldo sigoe meu'en bola, sigoe meu'en bola ngku, nan tuduk gaji jih. Iji ka meuploh thon meu'en bola. Sigoe meu'en bola jih Teungku, péng jih nyang ibayeue uroe nyoe, sanggop ibloe gampông nyoe Teungku, ban saboh gampông, ureueng-ureueng ibloe dalam. Daleh pih dudu yum tanyoe, daleh juta teungoh ka jeuet. Apa nyang ka meuhai that tanyoe, 100 ribèe jok péng pih jeuet tanyoe. Tai pupok ureueng neu bak jalan tu pupok, iba takai, iba ruti seungab ngon nyan. Dub na lé ipoh watèe konflik ureueng Aceh, tai bayeue neu padum jok péng 10 juta sapo seungab sampoe inoe hana ka rulé. Engkau murah that yum. Mang Cristiano Ronaldo sigoe meu'en bola, engkau saboh gampông bloe. Geuneuk teubiet keuchik, iman bak ulèe tadi. Oh, pak keuchik, ka lheueh bloe, ron-ron. Keuchik-keuchik bloe. Pak keuchik ho geuh. Ka bèk tampé ti geubeudôh pak keuchik. Puang mak pungo kèe bum buyup. Aduh, oi lah. Hai ka meunan lôn mupeugah hai pak keuchik, hai nyan dup kaya i kafé limpak nyan. Maka kafé geupeukaya, ureueng Islam han geupeukaya. Pakon? Ya, ci kalon. Rupanya di akhirat, entah ka lagèe pura-pura dakwah nyoe kan? Bibi, lôn bibi, droeneuh hom neuh. Han patéh keupeue cit nyang undang lôn. Di akhirat singoh nyan, kon dua droe ureueng geupeuriksa sagai, ureueng malém, nyoe ureueng malém, ka keu malém, nyoe tapeugah lé, gasien ngon kaya, kon dua droe ureueng lam donya nyoe. Masalah jih malém ngon bansa sagai nyan teugantung jih. Nyoe geupeudong ureueng kaya, siap peudong ureueng kaya. Jadi geupeuriksa lé malaikat, "Awwalu ma yuhasabu indallah as-shalah." Nyang phon-phon that geupeuriksa di akhirat seumayang. Kaya. Jadi bak sidroe manusia nyang phon geutanyoe seumayang, meunyoe paih seumayang paih. Mandum ka paih. Tapi nyoe seumayang hana paih, nungku laén han paih. Bak ureueng kaya geutanyong. Geutanyong lé malaikat, "Na seumayang?" Geuseuôt lé ureueng kaya, "Na, na, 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 tapi lôn tinggai." Geutanyong lé malaikat, "Pakon le tinggai?" Geuseuôt lé ureuëng kaya, "Sibok." Ureuëng kaya sibok, maka kesibukan milik orang kaya. Neupatéh peue han, ci neueu nyoe ureuëng kaya sibok. Ureuëng kaya malam hana teungeut keuneuk, hana teungeut uroe malam mita péng. Ureuëng kaya, hana patéh, ci neueu beuh. Raffi Ahmad ata lôn peugah bunoe, padum boh aneuk miet Raffi Ahmad nan tudum? Saboh tok. Saboh tok aneuk Raffi Ahmad. Raffi Ahmad nyan cukôp kaya, Teungku. Moto jih cukôp mewah-mewah, rumoh cukôp raya. Mandum mita péng, peurumoh jih cukôp kaya, Teungku, nyang si gigi nyan. Nagita Slavina. Peurumoh Raffi Ahmad nyan na apartemen, na restoran, kaya nyan peurumoh jih. Maka uroe nyan artis meukawen nyang termahal, nyang termewah, nyang menghabiskan miliaran rupiah, Raffi Ahmad meukawen. Aneuk jih kaya, peurumoh jih kaya, aneuk saboh. Tapi ci neuwoe malam nyoe, poh 4 malam neuwoe, poh 3 malam neubuka TV. Nyoe Raffi Ahmad mantong meucungok bak TV. Hana teungeut. Hana teungeut uroe malam. Pakon? Mita péng. Aneuk miet saboh, mita péng uroe malam. Padahai meunyoe taeu aneuk saboh dumnan kaya, Teungku, éh keudroe. Peue jak mita péng uroe malam? Maka kaya, maken kaya, maken mita péng. Itanyoe i gampông nyoe aneuk saboh Chevrolet uroe malam teungeut. Teutajak uroe-uroe pih teungeut, ho yah sinyak, teungeut geuh, Teungku. Tajak seupôt, ah, teungeut geuh lom, Teungku. Malam, malam bila mugreb teungeut geuh. Aneuk saboh Chevrolet. Adak meudeh ka nyang saboh Chevrolet, nyang mita péng uroe malam, nyang saboh jih éh keudroe. Tapi nyang saboh aneuk jih, pula-pula pingkui mita péng. Syahrini meulakoe tan aneuk han, kok jra bak mita péng. Aneuk, Ayu Ting Ting saboh aneuk i. Ilong habéh kutusoe awak nyan. Ya kan? Ayu Ting Ting saboh aneuk mita péng uroe malam. Itanyoe lagée haba nyan, aneuk teuh bak dayah dum rata meusipreuk bak dayah, ta éh keudroe di rumoh. Nyan, nyan tajak u blang, i blang teungeut teuh. Tanyong Abu Sinyak ho, ka u blang. Oh, jak teuh u blang teungeut, ateueh rangkang teungeut keudroe. Maka hadirin yang berbahagia, ci neueu kesibukan milik orang kaya. Hana patéh talôn peugah. Ah, nyoe hana patéh talôn peugah meunoe. Mugreb singoh, mugreb singoh. Neubeudôh neujak bak awai neudong bak meuseujid Blang Bladeh, bak meuseujid bak dayah, atawa bak meuseujid laén pih jeuet, barangkapat meuseujid. Neudong watée mugreb bak pintoe pageue meuseujid neudong. Neudong bak pintoe pageue meuseujid. Neueu teuk nyang lewat au nyang hana piôh meuseujid soe. Ka nyang jak ngon moto kan? Cung keudeh Avanza, ui, Innova, Honda Jazz, Fortuner, CRV, Kurnia, Pusaka. Nyan ka ureuëng kaya nyang na moto, ha, hu, ha, hu, lhèe reutôh boh moto, ci neueu saboh mantong nyang na ngon tangen na. Oh, takheun na saboh cunong cak aceng, cak aceng ngon tangen. Na leueng leumo bak punggong tangen. Angkeu gayang tiro. Teuma ci neubandeng tu, pat lhèe reutôh boh lewat moto, sa sidroe lewat ngon tangen. Nyang gasien. Meunyoe meunan soe sibuk, ureuëng kaya peue ureuëng gasien? Ureuëng kaya. Kesibukan milik orang kaya. Le that ureuëng kaya hana seumayang. Sibuk. Sibuk ngon toko watée mugreb, watée nyan gét lagot keudè, sibuk bak Indomaret kareuna le that keunan meutamon ureuëng watée mugreb, aci neueu watée mugreb, neucok moto neubeurangkat, neucok Honda neujak keudeh u Bireuen, ci neueu pat meusapat ureuëng, bak ituléh warong kupi nyang rayeuk-rayeuk nyang peue uroe nyoe, bék kupi tuléh, kafe tuléh. Nyoe keudè-keudè ubeut nyang jambo-jambo nyan cit poh 6 ka geutôb hana soe bloe lé. Meusti keudè ubé noe rayeuk, bang poh 6 ka tatôb dia. Tapi ci neueu teuk nyang meutuléh free wifi nyang keunan meusapat ureuëng. Meuh kan? Bak meutuléh nyan, dapu kupi, keurangkang kupi, keudè, hana keuneuk peue uroe nyoe kupi. Nyang pokok jih ujong kafe meutuléh, meutuléh kafe. Nyan tamong teuk lam keudè nyan hinan meusapat watée mugreb. Watée peugah awak nyan, nan teupeue, jak jép kupi. Peue kupi jép? Kupi nyang ipasoe lam glah, glah. Kali lôn eu Teungku, na ureuëng pakat lôn sigoe jak jieb nyan. Kupi lôn kalon kan, glah, glah kupi nyan. Ubé glah, glah burujuk ata bibi ié lam ceuntra kan. Oh, nyang keu ubé glah bibi ié keucicém nyan, nyang keu ubé nan glah. Boh tu kupi teugleng na mata, teutaka tai boh. Siap tajieb uma. Keunan jak jieb, lheueh jieb tatanyong padum. 15 ribèe Teungku. Kupi mantong nyoe, 15 ribèe. Saboh glah burujuk 15 ribèe. Tajak u gampông nyoe, tacok péng 15 ribèe, tabloe kupi saboh ciriak, saboh ngon beulasah ureueng jieb. Nyang hinan teuduek ureueng. Bak ituléh pre wifi tuléh. Bak na wifi. Soe meutamong dalam, nyang meutamong dalam. Nyang na laptop. Padum yum laptop? 8 juta, 10 juta, kan? Meunyoe meunan kaya. Oh, nyang na HP Android. HP nyang gét-gét nyan nyoe S7 ikheun S8, jak bloe trok mok 8 juta saboh. Oh, di miyueb nyan Teungku ya, tabiasa 3 juta. Pakon nyang berarti 3 juta, tingkat 3 juta nyang ka ureueng kaya, ureueng kaya berarti nyan awaknyan duek inan. Itanyoe tuha HP, ya, HP tanyoe nyang na senter, teuh maté lampu jeuet lho silop. Ka beureh, boh peubuet bak wifi lempap nyan itu. Meunyoe meunan cit teuk ureueng kaya sibuk. Ya kan? Alèh nyan uroe nyoe bak kuliner, istilah uroe nyoe ka na kuliner, hai bak masakan. Ban ta-eu na ubé raya tuléh pamflet, manok meuseupék ngon moto. Ayam penyet. Peue ata ayam penyet nyan, manok gureng iboh pha sikrek pajoh ngon beulacan. Bu, saboh glok raja roe ipasoe. Ipasoe saboh glok, pluk ikhôb. Pajoh. Ureueng kaya pajoh. Ureueng kaya hana le makanan. Meunyoe tanyoe gaséh nyoe, peureute awak nyoe. Ha, jijak buet, ha. Tanyoe gasien pane cocok saboh glok raja roe. Tanyoe biasa cit ngon rantang ju meusaboh dagom. Saboh glok raja roe nunggu yak meucuca keunan ngon si manok, ha. Roh takheun, "Ini, Dik, boh lom." Ka dua boh keunoe jak, sama saboh tu. Dah tiga kali, Pak, peue urusan kah kèe kubayeue? Ya kan? Bak ayam penyet, meusapat ureueng tabeurangkat lom, lheueh ayam penyet nyan, rupanya na ayam lepas. Manok lheueh, rupanya hai teumeung penyet, iteumeung plueng saboh. Ayam lepas. Peue ata nama ayam lepas nyan? Timon nyan cit pajoh ngon beulacan. Iboh boh timon dua krek. Ban tapeuranyong padum? 200 ribu, Pak. Lhèe tapajoh 200 ribèe. Si manok sikrek iboh 200 ribèe jeuet kheun. Bu saboh glok raja roe 200 ribèe. Tacok péng 200 ribèe, tawoe keunoe gampông nyoe, tabloe manok saboh geurupoh meurumpok. Saboh gampông jeuet tapajoh. Teubiet bak ayam lepas. Blah radeh rupanya ka ayam tangkap. Lheueh hantang nyoe idrop hantang jih. Iteumeung idrop. Teungoh mugreb lalè drop-drop manok. Inan meusapat ureueng watèe mugreb. Tabeurangkat lewat ayam lepas, na ayam lemas. Rupanya manok kan. Nyang hai na iteumeung drop, inoe rupanya lah ayam, inoe ayam tangkap, ideh ayam lemas, ka leumoh iteumeung drop. Habéh gura inam teumpat ureueng, padahai muphom tan, asai ka duek ramé-ramé ngu. Nyoe, keudè-keudè luwah nyang ka ureueng duek inan, lôn jak lé tamong tiga kali, phom tan lé ureueng inoe, han saboh pih duek-duek ureueng. Duek peuhabéh watèe sagai. Malah aneuk-aneuk inong keunan duek meusapat. Jép ié cit, kupi jép, buka internet keudroe. Duek game peugah haba siuroe teuntok inan. Jameun ureueng inong meugeujak meubloe bak keudè, geujak bloe campli, geu-eu meunyoe na ureueng agam geutrén, han geujeuet bloe. Jadi deh likot geujak. Geujok ija likot keudè meunyoe ureueng po. Campli martau. Han geujeuet tamong lam keudè nyang ba ureueng inong jameun. Aneuk dara lawét nyoe yak duek ipeusabé peuek ngon ureueng agam nyang meu'en internet bak keudè kupi. Nyoe kon peugah keu pura-pura mi, cit jak neueu nyoe talôn peugah. Nyang ban ka, inan duek meusapat, duek hana peue. Malah uroe nyoe nyang aneh lom makanan-makanan binatang ipajoh lé manusia. Ituléh ubé raya, bakso gajah. Tatamong dalam, ureueng mandum pajoh. Lama ilhab gajah ibloh keudè-keudè. Tipak ureueng dalam ma, ka awak ka pajoh peugah kèe ata kèe. Alah peue-peue makanan hana meutateupeue. Uroe nyoe na lom. Ayam geprek lé saboh teuk. Oh, ayam geprek. Alah kiban ayam geprek, alah ili gilhôi moto hana maté prek-prek meunan. Nyang abéh gura kan campli ubeut i blender, meupajoh campli ubeut nyan, ngon pajoh meusingoh si manok keueng that-that. Iboh nan sambal setan. Nyang pajoh peue hantu beulau. Bakso kan? Na nyang ipeugah meunoe, bakso goyang lidah. Na, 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 na. Bakso goyang lidah. Boh meukat tapajoh kiban han goyang lidah, lidah cit lam babah kiban taneuk pajoh. Keucuali rab punggong dasak bakso baru hana meugok-gok lidah. Bukai lé, keupeue tapeugah nyan cukôp panyang. Nyang lôn keumeuk peugah, ureuëng kaya le that tinggai seumayang. Barô geutanyoe na ka seumayang ngon hana nyan. Galom peurtanyaan teuntang hak salat. Meunyoe geutanyoe hak seumayang, salat, masalah meusuci, masalah tom aurat, masalah bacaan lam seumayang, rukon seumayang geubagi lhée, rukon 13 taklok pada lhée peukara, qalbi, qauli, fi'li, nyang teuh qalbi, nyang teuh qauli. Kadang-kadang ikah ata-ata qauli ka peugah keu qalbi. Ata-ata baca lam até tanyoe ka taniet. Ata niet ka lam até ka takheun tanyoe. Ha, maka le that hana tatu'oh trok bak nyang meuta pleuh malam nyoe panyang. Nyang meunan cit ka saboh. Ureuëng kaya. Nyang keudua geutanyoe bak ureuëng kaya, na puasa. Geutôi lé ureuëng kaya, na, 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 tapi le tinggai cit. Pakon tinggai? Lagée abah nyan cit, hanjeuet teundeuk, asai teundeuk ka iék lambong lom. Ureuëng kaya meupeunyakét, peunyakét le that ureuëng kaya. Ureuëng gasien na sakét-sakét. Nyo, malah meunyoe ka brat gasien, ci neueu gét ceurita tanyoe ipak ureuëng nyang sidroe jih, ureuëng pungo jih kan. Hana sakét-sakét geuh, ata seupal tarék uroe geuéh keudroe geuh. Ujeuen, ujeuen lam ujeuen geuéh, jamoe, ikat jamoe. Hana sakét-sakét nyan. Pajoh bu hana meuteuntée, hana sakét. Itanyoe beuôk salah pajoh ka sakét pruet, macam, ha, neueu tanyoe. Ikab ijamok beuôk, ka gatai, beukah mikat ijamok, ka deumam, i gobnyan ikab lé uleue sakét geuh. Nya kan? Ha, neueu teupeugah Tuhan. Maka bak ureuëng kaya hanjeuet deuk. Makanya keu ureuëng kaya le tinggai puasa. Geutanyong lom bak ureuëng kaya, na boh jeukeut? Le that ureuëng kaya hana geuboh jeukeut. Andai kata ureuëng-ureuëng kaya mandum geuboh jeukeut, masya Allah. Ci neueu tanyoe. Ureuëng jak u blang, kok ramé ureuëng jak u blang, le hana boh jeukeut. Maka geupeudeuk i Tuhan. Tajak u blang jameun sithon sigoe, tapi seb tapajoh. Uroe nyoe sithon dua goe tajak u blang, tapi sabe meukarat. Padé le, taeu padé lagak keudeh padé lam blang. Malah meunyoe taeu inoe gampông nyoe blang, taeu blang, jukôh luwah, taeu blang blah noe ukuran deuh blang blah deh yo. Ya kan? Ah, nyan duek blang, luwah that blang. Tapi gara-gara hana taboh jeukeut, ci neueu geupeudeuk Tuhan. Taeu padé lam blang kok lagak, tapi ci neueu neuba han seb pajoh. Keutanda han seb pajoh, ngon breuh raseuki karu ureuëng. Gara-gara hana paih geujok breuh raseuki lé pak geuchik, geuchik-geuchik pakat peutrön. Na nyang pakat poh geuchik-geuchik, gara-gara breuh raseuki. Padahai meunyoe dum tanyoe dumnoe luwah blang rab saré mandum takheun na meudua droe nyang hana jak u blang. Laén kon dum ureuëng jak u blang, sangkira takheun mandum bak pak geuchik, hai pak geuchik, nyan breuh raseuki bék na weuek-weuek lé. Neucok neueu ureuëng gasien neujok ju keu gobnyan mandum. Ka kaya geuh. Atawa meunyoe hana soe teurimong, cok niak jok u dayah keudeh, nyoe neupeugah ata kamoe inoe. Keupeue teuma breuh raseuki bah cok lé aneuk dayah ni weuek-weuek keudeh kan. Insya Allah kok teunang bu. Meunyoe rata gampông nyan, oh siat, aneuk ureuëng-ureuëng bak dayah kaya tu. Oh meunyoe meulasah gohlom lheueh, takheun neucok neujok keu meulasah ju keudeh. Na breuh raseuki 2 ton, jok ju keu meulasah mandum. Yue peugah ju peue nyang mungken, pageue-pageue lheueh. Dumpue lheueh. Masya Allah. Tapi kon gara-gara breuh raseuki nyan dan pakai, nyan, u blang tajak breuh han seb i rumoh. Masya Allah. Nyan ban gara-gara hana boh jeukeut. Maka geutanyong bak ureuëng kaya na boh jeukeut, le that tinggai hana boh jeukeut. Geutanyong bak ureuëng kaya na jak u tanoh suci, dum ureuëng kaya hana jak u tanoh suci. Moto ék geubloe, Honda ék geubloe, toko biraya u tanoh suci hana geujak. Padahai jak u tanoh suci 35 juta sagai. 35 juta. 2014 uroe nyan lôn jak 35 juta. Maka dit nan cit paleng nyoe. Tajak umrah takheun 26 juta, 25 juta uroe nyoe. 25 juta Honda na i rumoh, ék tabloe trok lhée boh, pakon tajak keudeh han ék cit kriet. Meukaleueng ngon kriet sagai. Nyan neukalon. Maka le that ureuëng-ureuëng kaya hana jak u tanoh suci. Geutanyong masalah harta lom, ureuëng kaya kôb jai harta, ngon harta nyan hana puntong-puntong masalah. Meunyoe meunan cukôp brat peurtanyaan di akhirat ureuëng kaya. Maka geutanyoe umat Muhammad geupeugasien lé Tuhan. Rupanya leubeh ureuëng gasien di akhirat. Ureuëng gasien geutanyong lé malaikat. Siap geutanyoe bak ureuëng gasien. Na seumayang. Geutôi lé ureuëng gasien. Ho tajak hana seumayang, mat? Ho tajak hana seumayang, geutôi. Geutôi lé malaikat, kadang sibok, hana sibok sapeue lom. Peue sibok, mat? Moto kutan, lampôh kuhan. Keudè kutan, sapeue tan. Seumayang-seumayang droe ku. I kamoe hai malaikat nyoe peugah lagée na, lheueh seumayang mugreb kamoe duek nyan pajoh bu. Pajoh bu ngon kop maten, oh, ubi meunan lheueh nyan duek preh Isya. Lheueh seumayang Isya meuratéb-meuratéb ya éh ju. Geutanyong lé malaikat, "Mah hana nonton-nonton TV?" "Hana TV peue tanonton." Na jak nonton TV bak rumoh gob, na jak 3 malam, uroe nyan mangat that sinetron, 3 malam ka kujak. Malam keu-3 aneuk lôn tuwoe rahaki, ék teuh kursi gob, malam keu-4 ka gunci pintoe. Mpe nohan aku jak lé, nyoe pi ka maté ku, peue kujak malam. Oh, bereh, bereh keu malaikat. Geutanyong lé malaikat, "Mah na deungoe-deungoe musik droeneuh?" "Hana musik, rumoh meulistrek dan peue musik." HP na ata gob jok saboh, ata ka brok that jok, hana meumemori pih. Hawa taneuk deungoe lagu, lheueh tapudeb HP, pih tameulagu keudroe teuh, paék tameulagu tiep malam. Hana sapeue pih, ju kamoe, oh, bereh, bereh, bereh. Mah na neukheun-kheun keu gob, keu soe keunoe kheun macik gob, kheun-kheun keu lôn tapi. Ka bereh, ka bereh, ka bereh seumayang. Ah, ka saboh. Nyang keudua, geutanyong nyang keudua, na puasa? Geutanyong lé ureueng gasien, meunyoe puasa kamoe, alhamdulillah, kamoe kon Ramadan sabe-sabe puasa. Teuma peue puasa sabe-sabe? Ai, adak taneuk pajoh, hana teupeue pajoh, dah puasa ju. Deuk. Nyan kala. Dua boh sagai peurtanyaan. Na seumayang, na puasa kabeh. Man jakeuet na geutanyoe Teungku. Peue nyang jakeuet ureueng gasien? Bang dia, na boh jakeuet. Geutanyong lé ureueng gasien, peue boh? Biasa gob boh keu lôn. Biasa gob boh keu. Biasa gob boh keu lôn. Uroe nyan cit bak lôn yue kok jakeuet geutanyong lom. Man nyoe ka meulinggai ku sagai. Oh, bereh cit. Geutanyong laén lé malaikat. Na jak u tanoh suci? Meusti nyan geujak tanyong. Geutanyong lé ureueng gasien, peue tanoh suci? Mu tanoh mirah hantom kujak. U tanoh mirah hantom kujak wah. Uroe nyan na keuneuk jak sigoe intat linto sidin. Ka kuék lam moto ri. Watèe kuék lam moto lakèe pèng 100 jak woe. Hana pèng kutrön lom kèe. U tanoh suci keuneuk jak gagal kèe. Pulo u tanoh mirah keuneuk jak gagal. Pulo tanoh suci. Nah, ni. Laén hal tanyong. Keuneuk tanyong masalah harta, cit hana harta. Meunyoe meunan dua macam peurtanyaan bak ureueng gasien. Na seumayang, na puasa, bereh bandua. Tamong syuru, ureueng kaya kok jai teumanyong nyan. Aci neueu mantong uroe nyoe kan. Watèe sweeping bak jalan. Watèe sweeping bak jalan, boh uroe, boh malam, idong polisi. Nyang jistop lé polisi ureueng kaya apa ureueng gasien? Ureueng kaya nyang jak moto. Prip. Pinggir, Pak. Meunyoe malam, "Selamat malam, Pak." Nyan meunyoe salah taseuôt. "Selamat malam, Pak." Siang, tuan meujumpa. Jumpa dia. "Selamat siang, Pak." Malam, gum itu. Siang ditanya, malam ujawab. Tembak nanti. Lakèe tembak tu. Dia, "Selamat malam, Pak." Malam. "Surat-surat kendaraannya, Pak?" "Siap, dah peuleumah STNK." "SIM-nya, Pak?" "Dah peuleumah SIM." "KTP-nya, Pak?" "Trok KTP dia." Ka lhèe macam dan tasuk-suk nyan lam dompet. "Boleh hidupkan lampu dalamnya, Pak?" "Yue peuudép lampu dalam." Peuudép lampu, jak peuriksa sigoe nyoe. "Boleh buka pintu belakangnya, Pak?" Ka buka pintu likot. Siap ibuka pintu likot, ieu teuk kopor di dalam cukôp le. Itanyoe kaya, taneuk jak jiôh, taneuk jak luwa nanggroe. Aneuk taba peurumoh mandum ka le tah, ibuka tah. Nyang meugunci, "Boleh buka kuncinya, Pak?" Taneuk kheun jangan. Jangan takheun, neujeuet kheun droeneuh. Nyak mita gunci, nyang ka meuikat ngon taloe ka lheueh tareuet ubé na taikat beukong bèk teuhah. Payah plah. Ibuka, itanyoe kan lam kopor kan biasa meunoe Teungku nyang gèt-gèt, andok tapeuduek i watèe bajèe. Ilu kolor ka uyueb tasak, ulu kolor nyan u watèe teubiet. Isuet watèe, igeureutok-geureutok. Habéh ipeuriksa, ka 3 jeuem inan Teungku barô siap ikheun, "Mohon maaf, Pak, mengganggu perjalanannya." "Ya, nggak apa-apa, 3 jeuem." 3 jeuem ka habéh, peue nggak apa-apa. 3 jeuem meunyoe tajak dari hinoe, iho ka trok, ka trok u Pantai Lebu keudeh. Atau cit keudeh Widi trok meunyoe malam meunyoe tabuplueng moto. 3 jeuem perjalanan, nyan neukalon. Tapi dubna ka mengganggu perjalanan tanyoe. Pakon ipeuriksa kaya ureueng jak ngon itangen na ipeuriksa. Hana gasien. Nyang jak ngon Honda pakon ipeuriksa. Kaya yum Honda meuhai. "Selamat siang, Pak. Kenapa nggak pakai helm? Kenapa ini itu?" Tapi nyang jak ngon itangen ka hana ikheun, "Selamat siang, Pak." Supaya itangen neubloe. Ata apa mau tu? "Ada suratnya, Pak." Hana lé, droe keuh ka meulinggai. Jameun meunoe hana surat geupeugah meunan kacok aju, keu lôn jok péng uroe jih 70 ribèe awai lôn bloe. Pane na jak tanyong nyan lé polisi. Aci neueu lom contoh beuh. Berarti perjalanan akhirat nyang meutheun-meutheun nyang ureueng kaya. Aci neueu i donya lagèe nyan, i donya. Jinoe tabeurangkat u Banda Aceh, hu, teuh tajak. Asai na lampu mirah, nyang dong bak lampu mirah soe? Moto. Soe teuma moto? Ureueng kaya. Siap dong moto lampu mirah, lampu mirah, lampu mirah. Na polisi nan Teungku cit han tajeuem lewat. Tapi ci neueu ureueng jak ngon itangen, lewat ju. Lampu mirah, geutaka ju kan. I gob mandum idong, ya, lam kiak gob, hu, lewat. Na polisi nan geubri saleuem, "Assalamualaikum." Meusti kheun lé polisi, "Pak, jangan naik sepeda, Pak. Itu lampu merah." Geutreun, geucok itangen, geugulam. Lewat lampu mirah, geutreun, geuék lom. Ikheun lé polisi, "Kenapa naik sepeda, Pak?" "Bukan saya naik sepeda, sepeda naik atas saya." Ya kan? Ya, secara logika mantong, sini. Soe mudah ureueng gasien ngon ureueng kaya? Mudah ureueng gasien. Banjir, meunyoe watèe banjir, ureueng gasien ban geu-eu banjir, udah ka geuplueng. Sira geuplueng, paleng-paleng geuplueng, tika ngon bantai, ka abéh urusan. Tanyoe kaya Teungku, dang tapeuteubiet moto, dang tapeuteubiet Honda, dang tacok laptop, dang tacok HP, dang tapinah kulkas, tapinah lemari, tapinah kursi, abéh tapinah, ie peunoh, maté tanyoe dalam. Ha. Meunyoe meunan, ureueng kaya dua macam. Nyan, hikmah geupeugasien geutanyoe, bèk le peurtanyaan di akhi. Ka dua boh. Bèk uteuk. Nyang keu lhèe geutanyoe umat Muhammad. Nyoe beutingat bunoe, peue taceurita bunoe. Keuleubihan geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Ha, nyang peurtama geupeugah akhé, bèk trép lam kubu. Nyang keudua geupeugasien, rupanya bèk le peurtanyaan di akhirat. Nyang keu lhèe geupeupaneuk umu. Umat Muhammad paneuk umu, han item panyang. Pakon? Nabi tanyoe paneuk umu. Nabi tanyoe 63 thon geuwoe bak Allah. Umu 40 thon geulantik meunjadi rasul. Umu 23 thon, 23 thon geujak ba dakwah. 63 woe bak Allah. Meunyoe meunan tanyoe umat Muhammad, meunyoe taseutôt Nabi, hana panyang umu. Han item panyang. Ureueng inong lakèe meu'ah, na nyang 62 ka lam kawan? Na? Ah, nyang 62, angkeu saboh kalender teuk sagai. Meunyoe seutôt Nabi, abéh 2018, goodbye. Ureueng agam, ho ureueng agam. Na nyang 63 ka? Na. Tinggai preh pengumuman di meulasah. Han item panyang na. Na lagèe nyang 80, 90, Teungku, na nyang 100, nyang keududuk nan paleng leubeh, geupeuleubeh bacut. Dan watèe ka geupeuleubeh, Teungku, geupeukureueng ureueng laén. Geupeuleubeh umu, kureueng nikmat laén. Watèe umu panyang, mata hana paih. Umu panyang, mata hana paih, teuh-teuh kacamata kok tubai ka geusok. Teuh-teuh nyang peue droeneuh ka neupakè kacamata peue nyan, nyoe ka min Teungku, uroe nyan awai min, nyoe ka nun Teungku. Tinggai WH lam alih handaya wasalamu. Ha, ni? Hai, nyoe kon tahina ureueng sôk kacamata. Cit mandum tateumé rasa ka tuha teuka nyoe mi. Ha, ni? Geupeupanyang umu han paih mata. Oh, paih mata, han paih punyueng. Punyueng kle. Di sampéng loudspeaker geuduek. Ha? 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 Ka ngon loudspeaker tiek watèe geuh. Oh, panyang umu Teungku, paih punyueng, paih mata. Hana paih keuieng. Bungkôk. Paih keuieng, hana paih teuôt. Paih teuôt, paih keuieng, paih punyueng, paih mata, hana paih akai. Leubeh parah nyan lom. Akai hana paih. Lheueh geutoh bak ukoran bu ngon èk hana geuturi, lheueh geutoh èk geupike bu. Ibeudôh aneuk lheueh toh èk jak pinah geukheun bèk, bèk, ka boh kuah ju keudeh. Nyoe boh kuah lam èk. Meunyoe meunan teuka geupeupanyang, geutanyoe meunoe Teungku. Watèe geupeuleubeh saboh nikmat, geupeukureueng saboh, ha, asai na leubeh nikmat rot nyoe, geupeukureueng nikmat rot laén. Cit ka meunan mi, oh. Ci neueu ureueng meunyoe tari, nyang lagak-lagak, lakèe meu'ah. Nyang lagak-lagak, ci neueu aneuk inong meunyoe tari bacut bangai. Teuh-teuh ureueng ko lagak lagèe artis, bangai, bunoe culok. Ban taeu hi ureueng, teuh-teuh, ya Allah, dan ku sayang, hai kon tahina, lagèe loudspeaker itam, su lagak. Lagak su. Ureuëng itam lagak su. Cit meunan geupeugah Tuhan. Aci neudeungoe teuh bak tip, ureuëng ta-eu su kôb lagak. Awak tanyoe ureuëng, ban ta-eu ureuëng, la ilaha illallah, kok sakét até. Ban ta-eu ureuëng lagak, ka hana lagak su. Man talagak ta-eu keu ureuëng lagak, su-su lagak, su gob ipakée. Adak bak kasét meunan. Ha, meunan geupeugah lé Allah Taala. Jadi le meunan geupeugah. Ban geupeugah kaya, kureueng bacut, nyang gasien carông. Cit ka meunan lah pokok jih na Allah han geupeugah sempurna that. Keupeue Allah geupeugah meunan? Ngat tingat teuh mantong na Allah nya. Allah nyang leubeh sempurna. Maka hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan umat Muhammad geupeupaneuk umu. Keupeue geupeupaneuk umu? Rupanya bék panyang maksiat. Boh jinoe meunyoe umu teupanyang, meusi na umu tanyoe kan, nyoe si na umu tanyoe 1000 thon. Taseumayang 1000 thon. Bék 1000 thon, jeuet 900 thon, taseumayang. Taibadat 900 thon. Han. Maka meunyoe teugeudi, geubi umu 1000 thon, 200 thon ék taibadat, 200 thon, 800 thon maksiat. Meunyoe 800 thon maksiat, ék tamong syeuruga. Tamong nuraka, meunyoe tamong nuraka 800 thon, hukôb treb lam nuraka. Maka tanyoe geupeupaneuk umu, keupeue? Ngat bék treb maksiat, bék le maksiat, bék treb lam malah umu umat Muhammad geudiskon lé Allah. Peue ata diskon, geupeukureueng. Geupeugét umu balek, ureuëng inong umu 9 thon, barô wajéb seumayang, barô wajéb puasa, 9 thon jeuet grôp-grôp jih lé mulai phon lahé. Ureuëng agam geupeugah umu 15 thon barô balek. Ha, leubeh keunoe. Umu 15 thon barô wajéb seumayang, barô wajéb puasa. Meunyoe teukeudi na umu tanyoe, syab, umu 17 thon, plak maté. Meusi 17 thon maté tanyoe. Koh ju 15. 2 thon sagai. 2 thon sagai nyang beureumasalah. Meunyoe na tinggai bak dayah inan 2 thon, han teupeue pih, tamong jeuet syeuruga. Hukôm mudah. Lagi Allah dan keuneuk peumaté keudéh awak nyan mandum. Tinggai lôn muda. Geupeupaneuk umu rupanya bék panyang maksiat. Nya, keulebihan umat Muhammad. Alheuh nyan peue ata lom. Ibadat tanyoe hana mungken le. Pakriban tanyoe ibadat beu le umu paneuk, geupeurayeuk amal. Amalan rayeuk. Ici neu lam Quran geupeugah, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Soe mantong nyang peubuet saboh keubaikan, 10 balasan. Saboh tapeubuet 10 balas. Nyan ban umat Muhammad. Cukôp mudah, saboh tapeubuet 10, dua boh tapeubuet 20, lhée boh tapeubuet, 10 boh tapeubuet, ka 100 nyoe. Nyang meunan-meunan jeuet balas Tuhan. Nyan di hari-hari tertentu untuk na nyang leubeh istimewa. Meusi tamong nyang dua uroe teuk nyoe, meunyoe na umu panyang deh, tamong Rajab. Lam buleuen Rajab, saboh tapeubuet kon lé 10 balas, 70. Ha, neuka rayeuk lom. Lam Syakban, saboh tapeubuet, 700 balas. Lam Ramadhan, cit adhafan mudhafah, geulipat-lipat ganda aju Tuhan, kôb jai. Malah meunyoe tateumeung simalam, neueu na nyang geupeugah Tuhan simalam, meunyoe meureumpok Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 buleuen. Ha, simalam, 1000 buleuen bandingan. Leubeh göt lom. Man pajan dan ibadat 1000 buleuen. Nyan ban geupeurayeuk ibadat. Jadi malam nyoe na roh tajok meuseudeukah malam nyoe siap empat bunoe kan. Ha, na jak lakée sumbangan, roh tajok nyan. Kadang roh tajok 10.000, geubalah aju, geubalah Tuhan. Nyoe 10.000, geubalah 100.000 Tuhan. Ha, ni malam meureumpok seudeukah 550.000 malam. Andop noe ramé tu. Meunurot isi 500 rupiah sapo seudeukah. Ladôm na teungku geukheun meunoe peugah, ya, kana teungku peugah, uroe nyoe nyang peunteng tanyoe beuikhlas. Meunyoe bak seudeukah kon ikhlas peunteng, hai teungku hai. Bak seudeukah kon ikhlas peunteng. Uroe nyoe nyang peunteng bak seudeukah kon ikhlas, peucit beuleu. Hana ikhlas, tan neukeudeh. Meunyoe uroe nyoe tapeugah bak ureuëng nyang peunteng ikhlas, hana meujaleuem lasa. Tapeugah tiek nyang peunteng beuikhlas nyoe bak neuseudeukah, geutiek-tiek. Cit ka meunan ureuëng, siap geucok dompet, blak geusut. Ban geu-eu ôn 100, geutulak u dalam. Ho keunoe, pluek u dalam. Cit, oi 50, kah lom, ma keuh, pluek dia. Cret, ôn 20. Hok keunoe ka teubiet. Geuteunak. Geucok siap, siap, siap. Geuteumeung teuk na ureuëng mat parang meunoe keunan. Nyang keupluk lam céléng, ôn ureuëng mat parang. 1.000 pirak. Man saboh lampôh meulasah troh ureuëng teuh tapak péng ka 17.000 meurumpok péng. Anda tanyong trép panitia ho geuba péng, peujak na peurak meulasah péng malée nyoe ho ba, peue ho ba ma ka 17.000. Ham jan lheueh. Ham jan lheueh-lheueh. Nyang keujeuet uroe nyoe bék peugah lé meunan. Bak ibadat laén, bak puasa beuikhlas, bak seumayang beuikhlas taseumayang, bak tajak beuet beuikhlas, bak meuseudeukah jeuet hana ikhlas. Meunyoe tapreh ikhlas ureuëng nyang keu ôn siribée, ôn nyang cap parang nyan pih ka ancô meuleumôi tan lé. Meuseudeukah aju. Jok ju seudeukah, nyoe pat seudeukah lôn 2 miliar teungku. Na ikhlas neuh, hana ikhlas, hana ikhlas tan keudeh. Ka 2 miliar. Maka hadirin yang berbahagia, buka, meunyoe meunan cit umat Muhammad geupeurayeuk amalan, geupeurayeuk amalan. Na amalan nyang cukup aneh di umat Muhammad. Hai, seumayang sunat 70 rakaat simalam. Sok, sok ék. Sok ék. Bék lé lôn peugah ureuëng nyang hana beuet, nyang ka na beuet, sok ék. Pat aku. Meuseumayang taraweh nyang 20 rakaat, teungku imum talakée geulawa lam blang. Peue lom model imum meunoe. Allahu Akbar. Nyan cit tajingeuk soe imum geuh nyan. Seulamat sumu tinggai ku han kujak lé kém lata. Ya kan? Ha, tapeubueng ku meu 20 rakaat nyan pih na kadang-kadang likot jai tinggai tanyoe. Nyang taraweh, peue lom 70 rakaat, ya. Tapi rupanya na pahala 70 rakaat seumayang ngon hana peubuet seumayang nyang cukup gawat keujadian. Aci teungku kalon lam kitab nyang tabeuet-beuet meulasah sabe-sabe tuha teuh nyang kitab Sirus Salikin, cit deungoe bak fadilah ileumé, bak keuleubehan ileumé. Soe mantong nyang hadir pada majlis taklim geupeugah lam kitab. Meunyoe salah, salah kitab nyan deuh. Soe nyang hadir bak majlis taklim, bak pengajian, bak beuet, soe mantong ijak bak beuet, hana iba kitab, hana iba buku, hana iba polpen, hana ituléh sapeue, iduek keudroe, meunyoe ngon basa tanyoe, teungeut bak sagoe, meurumpok pahala 70 rakaat seumbahyang, nyoe keuleubehan. Nyang keucit jak beujeumeuk jak bak beuet. Asai na beuet meulasah jak aju. Hai teungku, geuteu'oh lé inong-inong, lôn han jeuet lôn baca kitab. Bék neuba kitab. Han jeuet lôn teumuléh teungku, oh, hana lôn jak sikula. Hana payah tuléh, bék neuba buku, neuba polpen, hana payah ba. Mampu cit lôn ba, bantai. Cok bantai lam geutiek that. Trok keunan meurumpok teungku, "Assalamualaikum teungku." "Waalaikumsalam." Com macam teungku. Tanyong teungku ho nyan. Jak beuet teungku. Oh, maraya ada kitab nyan habéh dua malam lagi. Peujeuet neuba bantai mai droeneuh. Dak eh dan teungku, hék that woi blang. Nyoe hom teungku eunteuk, nyoe teungoh lôn jeuet-jeuet bak sagoe duek. Teumong deungoe 15 minét, tarek ju groe nyoe. Teukeujeuet gak-gak, pike na ureueng koh tamé meulata. Cukôp mudah. Asai bak tatem, ya kan? Man tinggai han tatem sagai. Maka geukheun lé ureueng tuha jameun nyang na lam gampông nyoe, ureueng tuha awai. Na teuingat neuh, yôh gohlom teuingat droen dan gohlom teuingat lôn watèe nyan, na teuingat neuh. Peue ta geukheun lé ureueng tuha jameun. Meunyoe na até padé diglé diwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob lam leusong. Meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông. Peue makna? Iglé tajak u blang, sideh tacop padé, sideh tatukai padé bak binéh glé teungku. Rupanya tagulam ngon guni keunoe u gampông. Artinya peue ta na até, ada kemauan, na niet. Tapi meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Padé lam umpang sampai leusong. Pajan tatop padé nyang lé peurumoh? Singoh tatop. Singoh ka ujeuen geukheun, uroe nyoe han keumah ujeuen. Lusa tatop. Lusa ka na ureueng meukawen, tajak bak ureueng meukawen. Lusa raya tatop. Lusa raya ka ureueng meuninggai. Lusa tatop. Lusa raya ka banjir. Padé-padé nyang belum top. Ya kan? Nah, meunyoe meunan bak kheun ureueng awai, meunyoe na até padé diglé. Meunyoe meunan bak na niet, meunyoe na keumauan beudôh jak bak beuet. Geutanyoe-tanyoe tuha jak laju. Nyang jeuet kitab, taba kitab, han jeuet kitab, taduek, tadeungoe. Troh keudeh ka hana geuyue kheun bak tanyoe lé teungku, teungku kheun tanyoe deungoe. Deungoe peue urusan mah. Lagèe droeneuh jak dakwah malam nyoe. Neujak duek-duek ureueng inan. Droeneuh duek kèe kudang ba. Teuka rab habéh neukheun, tamah teungku, poh 3 piôh teungku, ih, pantan ku iroe ku bak kudang, droeneuh duek peue urusan. Teuma jeuet trok keunoe tika geuseudia, tenda geupeugöt, duek deungoe, hana tem, cukôp bangai ureueng. Ya kan? Geulantoe neulop-lop kitab, nyoe neulop kitab meudeh, hék lom neuseutôt, ata lôn peugah cit tinggai, mantong neuwoe ju. Hana gét paih nyang bak teungku laén teuh. Peue urusan? Meunyoe meunan ci neueu nyoe keuleubehan umat Muhammad, rupanya umu paneuk amai geupeuleueh. Dan keuleubehan umat Muhammad nyang luar biasa, meureumpok syafaat di akhirat bak Nabi Muhammad, hana bak nabi laén nyan leubeh nabi. Leubeh geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Ka? Meunyoe meunan beu teuk. Lôn meupeugah keuleubehan Nabi Muhammad beu teuk. Ya, tanyoe keuleubehan umat, nyoe keuleubehan Nabi Muhammad. Watée neupeugét nur Nabi Muhammad lé Allah Taala, dudoe geupeugét Nabi Adam, geupeugét Siti Hawa, geupeugét syeuruga, nyoe cara singkat kareuna ka jula. Dudoe geucok nur Nabi Muhammad geupeuduek bak rueng Nabi Adam, bak rueng peuduek. Ubena malaikat teungku meugiak dong teuk bak rueng Nabi Adam, geunonton teuk bak nur Muhammad nyan. I Nabi Adam teungku meumalée geuteuk. Malée Nabi Adam geupaleng u likot geu-eu malaikat teungku. Watée geu-eu malaikat geuputa, di malaikat geuputa lom geurak likot sabe geujak dong. Nabi Adam geutanyong bak Allah, "Ya Allah, pakon malaikat, ya Allah, teungku geudong likot lôn sabe?" "Jak nonton nur Muhammad," geujaweueb lé Allah. "Uma, ya Allah, malée lôn, ya Allah, ngon malaikat. Malaikat geudong bak rueng lôn, geukalon lôn, rak likot lôn sabe, malée lôn, ya Allah, neupinah nur Muhammad, ya Allah." Geucok nur Muhammad lé Allah Taala, geupeuduek bak dhoe. Ubena malaikat nyang likot meugeudong di ikeue meugeunonton muka Nabi Adam. Kalon Nabi Adam. "Ya Allah, teuma pakon malaikat geunonton muka lôn sabe? Jak nonton nur Muhammad." "Uma, ya Allah, meunyoe malaikat teuma kalon, lôn ka rindu cit, ya Allah, lôn kon hawa lôn cit lôn keumeung kalon." Meunyoe hawa keuneuk kalon, cok dua gukée nyan, dua ibu jari, inong jaroe basa nyoe. Geuyue keucup ngon babah. Geukeucup. Watée lheueh geukeucup geukalon lé Nabi Adam. Deuh bak gukée Nabi Adam nur Nabi Muhammad. Maka geukheun lé Nabi Muhammad, "Dum Nabi Adam, hawa rindu geukalon nur lôn. Meunyoe meunan umat lôn," kheun Nabi Muhammad, "nyang watée ikheun nan lôn watée azan." Asai azan ka ikheun nan Nabi Muhammad, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Watée ikheun meunan geuyue cok nyoe dua inong jaroe nyoe, geuyue keucup ngon babah. Takeucup, oh, lheueh takeucup, takheun, "Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya Rasulullah." Sampôh bak mata. Soe mantong nyang peugét meunoe sabe-sabe, ureuëng nyan han buta siumu udeb. Ya, geupeugah lé Nabi. Cit teungku kalon lam kitab. Nyoe talôn peugah. Ya, lam kitab Sirus Salikin cit teungku kalon bak fadilah azan. Nyoe keuleubehan soe mantong nyang kheun-kheun meunan. Ya, watée azan nyang meunan. Nyang keujeuet lôn kalon, ya, ureuëng tuha-tuha nyang na peubuet. Watée uroe Jumat tapeurati lam meuseujid, ya, ureuëng tuha watée, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ya, geusampôh-sampôh, ya. Ya, nyang muda-muda ni teupeue kadang. Akhé awaknyan hom kadang, awak kadang awaknyan han buta lé. Ka? Nyoe keuleubehan. Maka hadirin yang berbahagia, rupanya Nabi Adam geupeugét bak kayée lam syeuruga, na bak kayée nyang han geubi pajoh boh. Nyoe ata ka sering neudeungoe, maka lôn singkat cerita. Akhé itamong Iblih, roh neupajoh dua ngon Siti Hawa, ngon Siti Hawa. Bak boh kayée khuldi nyan, teuh lheueh pajoh nyan, meuteusut teuh pakaian syeuruga. Teulhon Nabi Adam, meumalée geuteuk, mandua teulhon geuh. Jak cok ôn kayée syeuruga, peugét ngon tom aurat. Rupanya Allah Taala kon dubnan mantong, geucok Nabi Adam dudoe. Hikmah Allah Taala dudoe geupeugét teuk donya. Geucok Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeutreun u donya. I Siti Hawa teungku meukleh keudeh geutiek. Geutiek lé Allah Taala jiôh that-that ngon Nabi Adam. Bak teumpat geutiek Siti Hawa nyan hana timoh meusibak kayée, hana meutimoh meusineuk naleueng teungku. Tu'um geudum-geudum luar biasa. Bak teumpat geupeutreun Siti Hawa nyan geuboh nan Jeddah. Peue makna Jeddah? Jeddah nyan jiddatun bahasa Arab. Jiddatun nenek, nek neung bahasa Arab. Meunyoe basa kamoe deh, nek neung. Ipedia mayok ikheun. Inoe peue ikheun? Odong-odong. I kamoe odong-odong nyang po brek iba, giling-giling padé nyan. Ah, oh, mami. Aku mami. Teng, nyut, nyut. Cobain pakai Sensodyne. Dan ternyata hasilnya, wow. Aku mami. Oh. Nyang keu geuboh nan Jeddah, arti Jeddah nenek perempuan. I Nabi Adam teungku bak teumpat geupeutreun lagée nyan cit su'um meugudum-gudum, hana timoh meusibak bak kayée, hana meusineuk naleueng. Nyan pih geuboh nan watée nyan. Sampoe uroe nyoe iboh nan India. India. Watée trok keunoe u donya Nabi Adam klik sabe-sabe, ut, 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 ut. Ukoh treb klik, dubna treb klik, 300 thon leubeh klik. Ie mata ka meutamon ku. Ka meutamon lhèe reutôh thôn leubèh klik. Manusia paleng trép klik lam donya nyan keuh Nabi Adam. Klik. Itanyoe watèe tapike klik kan, watèe ureueng klik, watèe ureueng klik takheun cengeng, kan? Itanyoe meusi na ureueng siat-at klik, cak cengeng, udeh. Siat-at klik. Meusi pak geuchik ban tapeugah bacut pulan, hi, geuklik. Pu manyak-manyak ju keu geuchik. Biôh tapeugah klik. Padahai ureueng klik göt. Manusia pertama klik Nabi Adam, nyang paleng klik. Nyang paleng le, paleng le klik dah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tiep-tiep malam klik, keumong mata-mata, teuingat keu desya. Padahai Nabi Muhammad na desya. Nabi Adam, masalah pajoh boh khuldi nyan teuingat. Nyan kala. Rupanya klik sabe-sabe ie mata ka meutamon, nukuk meujeuet cicém. Watèe jeuet cicém, jak jieb ie mata Nabi Adam. Imeupeugah-peugah haba cicém nyan. Hai, mangat that ie mata nyoe, leumak that, mamèh that ie mata nyoe. Nyang meunan ipeugah, geudeungoe Nabi Adam, geupike ie jép Nabi Adam. Jak lapor bak Allah, "Ya Allah, cicém nyoe lom ka meulayi, ie jép lôn lom, ya Allah." Geupeugah lé Allah Taala, "Kon, kon, ie mata ureueng klik kareuna desya nyan leubeh göt, leubeh mamèh, leubeh leumak di sisi lôn," kheun Allah. Beutôi ipeugah cicém nyan. Nyang keujeuet ie mata ureueng klik teuingat keu desya nyoe, ék ipeulon apui nuraka. Nyoe kan payah bak taklik beuteuingat keu desya, ci malam-malam uroe raya tanyoe meu-15 menit, lheueh tapeugöt kuéh-kuéh mandum tapinah kuéh-kuéh taduek meu-15 menit. Lheueh tateukeubie deungku taduek, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, le that desya, peulom nyoe geutanyoe inong yoh gadih-gadih lôn jameun, ya Allah, hana lôn tôb aurat, ya Allah. Hana lôn tôb, hana lôn sôk jilbab, ya Allah, sabab watèe nyan, oh, guribonding." Oh Tuhan, watèe gadih-gadih ku uroe jih, ya Allah, dan kusôk siluweue keutat-keutat that, ya Allah. Han kusôk, watèe ku-eu gob sôk hawa ku. Na nyang lheueh kusôk keutat that, ya Allah, abéh keutat nyoe bak droeneuh kupeugah, bak gob han kujeuet peugah, ya Allah. Ukôb keutat kusôk, ya Allah, dan ku watèe nyan ukuran rapat punggong geunteun hai teubiet. Oh Tuhan, yoh gadih ku le desya, ya Allah, hana kuseumayang, ya Allah. Watèe kujak kuliah keunan bak Al-Muslim, ya Allah. Man jih Al-Muslim, ilôn muslimah, kupike hana payah seumayang. Watèe kuwoe ka seupôt, ya Allah, hana kuseumayang asa. Watèe keuneuk seumayang, ipakat pajoh bakso lé awak jih. Han kupajoh, itraktir. Oh Tuhan. Yoh gadih hana kuseumayang, lheueh kumeukawen, ya Allah, le that tinggai seumayang. Desya lôn nyang paleng rayeuk bak Droeneuh, ya Allah, kuseuôt lakoe kram-krum, ya Allah. Kudhôt geuh, ya Allah. Na nyang peureunah kuteunak ma-ma geuh, padahai ma geuh nyan mak tuan lôn. Oh Tuhan. Kudhôt geuh sabe, ya Allah, sabab ilôn watèe nyan ka na keureuja, ku ilôn kan bidan, ya Allah. Bak kupike-pike ilôn na jarôm, ka kudhôt-dhôt geuh nyan, padahai geuh nyan na cit jarôm. Ai geuh nyan musoh jih jarôm, jarôm nyan, jarôm-jarôm manok. Ah, meunan jarôm. Bak sapeue jih tapeugah inoe beuôt. Ya Allah. Le that desya lôn, bèk ka bèk tapeupanyang lé, takot gabuek masalah. Kan? Bak tameungadu bak Allah, brum, ro ie mata. Nyoe ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Singoh lam nuraka geupeuek, brum, geupeuek u ateueh teuh. Nyang keunong bak ulèe, leupie bak gaki, meuseusab, leupie lam dada. Nyang keu gara-gara tatem klik. Maka ulama-ulama geuklik. Padahai ulama-ulama hana le desya. Tapi le ulama klik. Tanyoe nyang le desya, le khém. Tanyoe nyang le desya gadoh bak takhém. Ulama nyang meungaku hana desya, tapi geuklik geupeugah droe beudesya. Nabi tanyoe istighfar simalam-malam 100 goe. Istighfar peue ta lé, ka lakèe amphon. Nyoe lakèe amphon ka sang-sang keu na salah, padahai Nabi hana salah. Nabi hana salah, tiep malam lakèe amphon. Di tanyoe nyang le salah, tiep malam tamah salah. Nyan, Tapi pane ureueng klik malam-malam uroe raya. Na cit ureueng inong gampông nyoe geuklik ubé raya geuchik-geuchik pih jak rumoh geuh nyan malam uroe raya. Kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya klik. Lakoe paléh. Lakoe paléh, takue taloe takue akai geupeubloe inong laén geuba. Masalah lakoe ba inong laén. Nyang keu nyan, nyang ié mata nyan geutampong lé malaikat, teuh geupeuek lam nuraka, ya Allah, lagèe geupeuek peurtama keudéh. Apui-apui pat laén keunan ijak. Nyan, payah ié mata nyang klik kareuna bèk lé na meukarat neuh. Hai peue meukarat neuh, droeneuh deungoe lôn peugah. Droeneuh inoe rumoh lôn, hoi, singoh beungoh trok kuwoe keudéh. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ci neuh, Nabi Adam geuklik sabe-sabe. Bak ié mata Nabi Adam nyan, timoh bak kayèe dua macam. Peue bak kayèe? Pohon kayu manis geupeugah lam kitab. Nan teupeue pohon kayu manis? Hai kulét manéh basa Aceh. Oh, tatiek-tiek lam kuah keunan. Nyang keujeuet kareuna jih jeuet bak ié, ka lam ié lom tatiek nyoe, lam kuah tatiek. Nyang keujeuet watèe tatiek lam kuah, blum tatiek lam kuah. Meunyoe ipo kuah lam mata, ka teubiet lom ié mata nyoe. Atat thot. Ahlinya nyang keudua, pohon cengkeh, nyang bungong lawang. Ha, nyoe, nyang keujeuet tatiek lam kuah lom, bungong lawang kleng nyoe. Ha. Nyan juga jeuet bak ié mata Nabi Adam. Beudôh Nabi Adam jak seutôt Siti Hawa dudoe tingat bupu taklik bak thot tadong han meureumpok Siti Hawa. Beudôh jak Nabi Adam geujak, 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 geutreb geujak, meuploh-ploh thon jak. Tatreb meureumpok, pakon treb meureumpok niko geuneuk telepon hana sinyal. Boh pane jaringan mau teuh nyan. Geuneuk tanyong bak awak RBT boh thot teumari. Geujak sabe-sabe ku bak jak meureumpok bukét saboh, Bukét Manyang. Watèe meureumpok bukét nyan tingat Nabi Adam bah taék ateueh bukét nyan kadang deuh ié miyueb. Ék ateueh bukét nyan, watèe trok ateueh bukét, tingat Nabi Adam bah tameudoa ateueh bukét. Meunyoe basa tanyoe meunoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô, ngon jodoh lôn keulai, ya Allah." Meudeuh teuk Siti Hawa sideh miyueb. Nyan bukét nyan geuboh nan di Arab Jabal Rahmah. Nyang meunyoe tajak haji, tajak umrah, iba keunan bak bukét nyan. Nyan lôn kalon di miyueb ituléh na pamflet, na tugu i ateueh manyang saboh. Iyueb na ituléh pamflet ubeut. Ureueng nyan lheueh ka ipinah pamflet nyan lheueh hana. Boh ka tulông jak mantong. Ituléh meunoe, "Jangan coret-coret." Bèk cici-cici peugah. Tapi watèe taék u ateueh teungku, watèe taeu bak tugu nyan, hana pat cie lé, ka peunoh cie lé awak nyan. Hai tuléh peue tanyong, ka lagèe tanyoe tuléh bak kakong ié. Dilarang naikkan sendal sepatu, ha, dilarang naikkan sendal selop. Teuh watèe kuto mandum bupu bèk tapeuék, maka tapeuék aju. Rupanya hinan nyang keu lagèe nyan. Ureueng ék keunan jak tuléh dum, peue tai tuléh. Ya, ureueng tuléh jodoh. Karena Nabi Adam meureumpok ngon jodoh, ureueng tuléh jodoh. Lôn kalon teuk bak tugu nyang geutat jai. Nyang aneuk-aneuk dara nangku tuléh na aneuk agam. Di aneuk agam tuléh na ureueng inong. Ka meutimpa-timpa nan. Ilôn lôn jak ka dua goe lôn eu hana pat tuléh. Hana dupat tuléh lé lôn eu nan aneuk inong cukôp jai ngon basa Arab. Lôn neuk tuléh nan di ateueh nan inong gob, takot gabuek ngon gob lom teuk. Nabi Adam ngon meudoa, nyang keujeuet ureueng asai ka trok keunan meudoa, meudoa. Nah, meudoa ureueng. Peue ata meudoa, nyang keu lakèe jodoh lagèe apa? Nyang gadih-gadih, ha, retak-retak, ya. Nyang gadih-gadih nyan pasti meunoe meudoa, nangku lôn ka lôn prediksi doa pasti nyoe. Meunoe kheun bèk neubeuet jaroe, nyoe kon doa bèk dakwah. Meunoe meudoa idéh watèe jak Bukét Jabal Rahmah. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu ya Allah ya Tuhanku, beumeurumpok linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang putéh, nyang saleh. Al-Fatihah. Ya, nyang gadih-gadih. Nyang gadih-gadih, nyang aneuk-aneuk nyang muda, ya, nyang muda-muda. Ya, retak wawa teuôt jih. Ha, nyan trok u Arab, meunoe meudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah." Al-Fatihah. Nyang muda-muda. Nyang tuha-tuha, nyang peureute yue duek yue tenda. Nyan trok keudeh meunyoe na peurumoh geusajan, geujak doa ngon peurumoh, nyan hana rayeuk doa, bék deungoe peurumoh geuh. Nyang meudoa cit ngu. Geukheun bak peurumoh, nyoe amin beuraya kheun. Doa hana rayeuk. Latih meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng dayah Mon Ara, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. Nyan contoh, contoh. Bék ilhab ureuëng Mon Ara, tiek keu lam lôn tu. Tayo tu. Contoh. Bukai lé. I peurumoh likot han deuh geudeungoe, hana geuteupeue. Beutôi. Amin. Nge-gym lo, ngabuburit. Pakai GoRide Comfort, lebih nyaman. Mau Ramadan full pakai Gojek. Rupanya di peurumoh likot na doa khusus. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi lakoe lôn bék meukawen laén. Ilakoe lheueh kheun doa meunoe, ka lheueh kheun amin niri. Aduh, dah bék meukawen laén. I Nabi Adam beugeutreun ju jak meureumpok Siti Hawa. Watée meureumpok Siti Hawa, nyan keuh bak meureumpok Siti Hawa nyan geuboh nan padang watée Arafah, keunal meungeunal, meuturi keulayi Adam ngon i donya lheueh meuturi lam syeuruga. Nyang keuh inan, Nabi Adam hana kheun-kheun lagu. Watée meureumpok Siti Hawa ka lagée nyoe. Geutanyoe dumpeue lagu. Keuneuk éh malam culok headset lam punyueng, habéh 100 boh lagu barô teungeut. Na tagun bu i rumoh keu lagu, masak, masak sendiri. Dudoe pajoh bu, makan, makan sendiri. Hai ka geutagun keudroe, pajoh keudroe. Dudoe jak rah pingan, nyuci, nyuci sendiri. Meusidroe mon, pam, reubah. Jatuh bangun aku, bangun lagi. Aneuk miet muda-muda lawét nyoe, ci neueu aneuk miet muda. Teuka seupôt, ha, ka keunong meubajée oblong. Keunong ili-wili model bukah-bukah, rata bukah, lagée beli kab lé asée keudeh. Keunong Honda saboh, Honda Raya su. Lagée asée pakai su Honda. Keudeh bak tutu peudada keudeh. Papa nyang mungken lah, pineuk laôt keudeh sagoe jih. U paya keunan, lewat paya keudeh. Lam paya jak lé seupôt. Nyang poh inong, poh 5 ka standby. Poh inong. Ka tren nan nyang sôk jilbab, ruangan Honda Scoopy jak. Na iba HP meunoe hai selfie. Bak peugah jaroe dua aneuk lom. Yo lé dua boh cewek, lé dua boh lakoe. Nyang kan model na lawét nyoe kan na video call mi kan. Nyang peupah jilbab lam, ya. Mata sigoe saho, teuta eu mata, eu, u jeunguk lé keunan, eu lé keudeh. Peureuseh lagée mie keuneuk tigom tingkroh. Nyan hanseb nyan. Hanseb ngon HP nyan. Na mé tungkat lom tungkat nèk ikam linggai. Keudeh u langét. Cret, foto. Telefoto upload ke Facebook. Tuléh bak Facebook, sisa kemarin. Sisa kemarin. Si ontok hana laén. Dang-dang na laén. Foto zaman dibuang sayang. Alah, dua-dua pliek, oh. Enggak sanggup kita jilat. Ha, kita lihat. Ipo agam pi uma bak foto cret-cret, dudoe ka kheun lagu po agam. Kheun lé po agam, "Dek, dek, dek." Adek nyan tari tapi kle. Kheun po agam, "Dek, ilong kan, manok na, iték na, kaméng na, leumo na, dumpeue na." Entah tajak rumoh, meuweue that. Seuôt po inong, ilong pih, moto na, Honda na, apartemen na, ipo kapai, kapai na. Teuta eu rumoh, hana reubah rumoh. Ngon lorong rumoh jih bak ujong abéh. Watée ujeuen meukanyah leuhop jalan anco lé. Teuta ék RBT han trok rumoh jih intat, payah ék RBT bui barô trok rumoh jih. Bak kapai na. Bukai lé, meunyoe meunan, "Rabbana zalamna anfusana," hai Tuhan kamoe, zalamna. Kamoe ka meuzalim droe, ya Allah, "wa illam taghfir lana," meunyoe hana neupeuamphon kamoe, "lanakunanna minal khasirin," sungguh kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe. Nyang keuh nyan nyang hana pre-pre bak babah Nabi Adam, sabe-sabe peugah, "Rabbana zalamna," ka zalim. Rupanya doa Nabi Adam hana geutueng-tueng lom lé Allah. Pajan barô geutueng lam saboh riwayat. Geukayét doa lé Nabi Adam, geukheun lé Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah, bibarakati Muhammadin." Neupeuamphon dosa kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Meugok-gok donya. Watée kheun beureukat Muhammad meugok-gok donya. Nyoe ka cukup aneh nyoe. Pakon aneh? Nabi Adam phon geupeugah lé Allah. Kali lôn peugah bunoe, Nabi Adam meunyoe Nabi 124 ribée. Lheueh Nabi Adam na Idris, na Nuh, na Saleh, na Zakaria, cukup jai nabi laén. Tapi Nabi Adam geulingkeue nabi laén mandum, geumeudoa ngon nabi nyang peunutup nyang akhir. Neupeuamphon kamoe ya Allah bibarakati Muhammadin, ngon beureukat Muhammad. Rupanya teungku geutanyong lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri nyan Muhammad ka lôn peugét? Muhammad ka lôn peugét. Oh, ka lheueh geu bak ukée bunoe, Nur Muhammad, Nur kan Muhammad. Pat katuri ka lôn kupeugét? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lam watée neupeugét lôn, ya Allah, fayanfukhu min ruhi, watée neupasoe roh lam tuboh lôn, ya Allah, wa rafa'a ra'si, lôn beuet ulée." Watée itamong roh lam tuboh Nabi Adam, meujungkat ulée Nabi Adam. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," ulôn kalon bak tiang aras, kheun Nabi Adam. Nan teupat tiang aras? Bak langét keutujoh. Nan teupat langét keutujoh? Iya, ateueh langét keunam. Bak langét keutujoh ideh na tiang aras. Neukheun lé Nabi Adam, "Ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Setelah namamu, ya Allah, ada nama Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang istimewa, ya Allah, kenapa ada namanya setelah namamu? Berarti pasti istimewa Muhammad nyoe, ya Allah, sehingga namanya tertulis setelah namamu, ya Allah. Faghfir lana, ya Allah. Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Watée meunan neukheun lé Nabi Adam, geujaweueb lé Allah Taala, meunyoe basa tanyoe nyan ka kheun Adam, "Sadaqta Adam, benar engkau wahai Adam." Maka geupeuamphonlah dosa Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Walau secara hakikat Nabi Adam tidak pernah berdosa. Hana salah Nabi, Nabi pane na salah. Tapi meunan geupeugah hikmah, gara-gara pajoh boh khuldi jih. Jadi barô geupeuamphon lé Allah ngon wab Nabi Muhammad. Nyoe geuneuk peuleumah lé Allah keulebihan Nabi Muhammad. Padahai Nabi Adam nabi nyang tertua, tapi meudoa ngon nabi nyang terakhir. Itulah keulebihan nabi nyang akhir. Meunyoe meunan Nabi Adam geulingkeue nabi laén geumeudoa ngon nabi akhé. Tanyoe malam nyoe hana payah lingkeue nabi laén. Pakon? Geutanyoe meusapat ngon nabi nyang akhé nyan. Nabi Muhammad nyang akhé, geutanyoe umat Nabi Muhammad nyang, nyoe istimewa deh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, talakée bak Allah, "Ya Allah, meunyoe Nabi Adam neupeuamphon dosa ngon nabi kamoe, ya Allah, Nabi Muhammad, kamoe malam nyoe, ya Allah, umat Nabi Muhammad. Ya Allah, ngon meupeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad malam nyoe, ngon meupeugah dakwah, ya Allah, neupeuamphon dosa, ya Allah, Tuhanku. Nyang peurtama gurée-gurée kamoe, ya Allah, neupeuamphon dosa ureuëng syik kamoe, ya Allah. Malam nyoe kamoe nyang hadir, ya Allah, neupeuamphon dosa ureuëng nyang paleng le dosa lam kawan nyoe, ya Allah. Nyang peurtama neupeuamphon dosa tukang dakwah, ya Allah." Hana soe kheun amin. Neupeuamphon dosa ureuëng deungoe dakwah, ya Allah. Nyang barô ramé ureuëng kheun. Talakée bak Allah beugeupeuamphon dosa mandum malam nyoe. Ureuëng dakwah geupeuamphon dosa, nyang deungoe dakwah, ureuëng ba son bak dakwah, ureuëng meukat kacang jih, ya Allah. Neupeuamphon mandum, ya Allah. Ha, meunan. Mandum geupeuamphon dah. Amin ya rabbal alamin. Hai mi, na tom neudeungoe dakwah kai teungoh sa, neuiron meuteupeue dah. Ha, ni malam nyoe meusidroe hana ureuëng beudôh kai teungoh sa. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ulôn tuan kali lôn peugah bunoe ka reutôh malam hai lôn dong lé. Sebagai penutup jeuem kai teungoh sa.